A lu ai chyeju manap, anhte shaning shagu me shada shawng na bat hta, mungkan ting na kanu ni hpe e shakawn ai, shagrau ai kanu nhtoi masat laban hpe anhte galaw lu saga ai, anhte kanu ni hpe mung shakawn shagrau ai lam hpe anhte galaw saga ai re. Ya dai hpawt mung, kanu ni a lam hte seng nna, Chyum laika hta e sharin da ai mungga hta lakap na anhte jawm sharin hkam la na matu myit masin hpe bai shajin ga. Chyum daw hpe shawng hti na re, Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 30, hkum shingyan tsawm ai gaw hkalem ai rai nga ai. Yehowa hpe hkrit hkungga ai num chyawm gaw shakawn ging ai num rai nga ai. Mungga ga baw hpe myit masin kaja na gaw ahkyak dik htum re. Garai, yawng a grau htum garai, chyoi pra garai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau dik htum garai. Ga shaka dingsa prat hta masha langai ngai a lam hpe shi a tsawm htap ai hkumhkrang gawng shingyan bai nna kawa a amying amyu ru sai a amying hta hkan nna malawng maga htawng madun ai hpe mu lu ai. Grau na gaw num kasha ni hpe tsawm ai, n tsawm ai, tsawra na zawn re ai, n re ai, sharawng awng na zawn re ai, n re ai, ngu ai hpe gawng shingyan tsawm htap ai hte kapyawn nna htawng madun chye ma ai re. Dai hte seng nna Chyum mungga hta na mu mada lu ai lam ni hpe anhte jawm hkaja ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 11 hta, Abram gaw shi a madu jan Sarai hpe ahpraw tsawm ai madu jan rai nga lu ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 26 kaji 7 hta, Isak gaw madu jan Rebeka hpe ahpraw tsawm ai num nga nna tsun da ai. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 29 kaji 17 hta, Lea gaw myi mam mam re ai, Rahkela chyawm gaw hkumhkrang tsawm ai hte ahpraw tsawm htap nga ai, nga nna tsun da nga ai hpe mu lu ai. Bu Hkawm laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 16 lapran hta, Mawshe gaw Kusha amyu num la ai, dai num gaw shan chyang ai majaw rai sam ai. Mawshe a kana Miriam gaw kaning hpe jahpoi asawng ai hpe mu lu ai. Dai zawn e jahpoi ai, shan hpraw, shan chyang nga nna garan ginhka ai hpe Karai Kasang n ra dik ai majaw, Miriam hta manggang kap nna hkyen zawn hpraw mat ai. Chyang ai n ra ai Miriam hpe jahpraw kau dat ya ai lam rai nga ai. Mawshe she Karai Kasang kaw akyu n hpyi ya yang, manggang ana hte pyi si mat na re. Bai na 2 Samuela laika daw kaba 11 kaji 2 hta, Bathsheba hpe, dai numsha mung nachying hpraw tsawm nga ai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. 2 Samuela laika daw kaba 13 kaji 1 hta, Dawi a kasha, shayi sha Tama hpe mung ahpraw tsawm ai kajan nga nna tsun da ai. Dai majaw shi a kayung, kawa gaw bung, kanu gaw n bung ai, Amnon gaw machyi hkra tsawra ai, nga nna tsun da ai hpe mu mada lu ai. Bai 1 Hkawhkam laika daw kaba 1 kaji 3 hta, Dawi hkawhkam dingla mat wa sai majaw, shi hpe lanu lahku na matu num tam ya ai, Israela mungdan ting hta ahpraw tsawm htap ai Shunem num Abishaga hpe mu jang, hkawhkam wa hpang de woi wa ai, nga nna ka da ai hpe mu lu ai. Lahta de htawng madung mat wa ai Chyum daw ni hpe yu ai shaloi, ga shaka dingsa prat hta masha langai ngai hpe grau nna gaw ndai num kasha rai jang, shi a hkum shingyan tsawm htap ai hpe madung tsun shaleng ai hpe mu lu ai. Rai timung, mungga npawt Chyum daw Ga Shagawp laika daw kaba 31 kaji 30 hta gaw, hkum shingyan tsawm htap ai hte seng nna sep kawp n tsun da ai hpe mu lu ai. Dai gaw hpa baw hpe tsun nga a ta nga yang, num ni mahkra gaw kanu kaja, ningrum ningtau kaja tai lu ai ngu ai hpe tsun mayu ai lam re. Ga shaka dingsa prat hta num ni a lam hpe tsun ai shaloi, mu mada lu ai hkumhkrang hpe sha madung tsun ai zawn gaw rai tim, masha a hkum shingyan ajet hpe grau nna mu shangun ai lam mung rai nga ai. Ga shaka ningnan hta gaw, la rai tim, num rai tim, hkumhkrang tsawm ai, n tsawm ai hpe n tsun ai sha, wenyi myit hte sak hkrung na, chyoi pra ai wenyi hta mawn sumli nna sak hkrung na hpe madung tsun ai hpe mu lu ai. Dai hte seng na Chyum daw langai hpe hti mayu ai, 1 Petru daw kaba 3, kaji 3 kaw na 4, nanhte a mawn sumli ai gaw kara lajang ai, aja gumhpraw hte sumli ai, hpun palawng shareng let hkum jahtap nga ai hku n rai, Karai Kasang a man e hpu ging ai myit masin hta makoi nga ai masha ngu ai hten bya n chye ai, amu sha hte sumnung nga ai wenyi a lam hta mawn sumli nga mu, nga nna mungga hta e tsun shadum da ai re. Dai majaw, dai ni anhte kanu num ni, anhte kara hpe ya shachyang dat, ya jahkyeng dat, pu hpun palawng hpe wan set hkrai chwi nna shakya nga na hku n re sha, wenyi hta mawn sumli nga let, chyeju hte tut hpring tsup ai kanu kaja, ningrum ningtau kaja ni tai nga ga law, ngu na mungga hte n-gun jaw ai yawng hpe Karai Kasang a chyeju gaw tutnawng e anga nga u ga. Kanu ni a pra.